Schovaj ten jazyk. No poďme. Tu sú kľúče od auta, poďme. Open the car, come on. No choď. No poďme, otváraj dvere. No, newspaper. Ukáž. Tu. No choď. No daj tu. Daj tu pre Nanu. No. Daj mi. No, mommy. I'm picking me. No. Nechceš, aby... Ale babke ukážeme. No. No ukážeme babke s detkom, nie? No dobre. No choď. Here's key. Držíš sa? No, otvor mi dvere. No. Všetky auta musíš mať v ruke, čo? No. Ukáž. Daj mi.